Philippe Soupeau. Est-ce le vent? Est-ce le vent qui m'apporte tout à coup ces nouvelles? Là-bas, des signaux, des cris, et puis rien, la nuit. C'est le vent qui secoue et qui chante. Il traîne derrière lui tout un fracas et une lente poussière, quelque chose de mou, quelque chose qui est la paresse, une de ces méduses mortes qui pourrissent en crachant une odeur rose. C'est le vent qui pousse ces pauvres bateaux bleus et leur fumée, qui secoue ces arbres malheureux, et c'est lui encore qui enivre les nuages. Il rase l'herbe, je sais que c'est lui qui pousse jusqu'à moi cette morne lumière et ces ombres sanglantes. C'est lui toujours qui fait encore une fois battre mon cœur. Ainsi ce coup de poing que j'entends et qui frappe une poitrine nue, ce galop de chevaux ivre d'air, il découvre le chemin qui mène là-bas, dans ce pays rouge qui est une flamme, Paris, que je vois en tournant la tête. Il me pousse en avant pour fuir cet incendie qui l'alimente. Je m'accroche au bord de cette terre, j'enfonce mes pieds dans le sable, ce sable qui est une dernière étape avant la mer qui est là, qui me lèche doucement, comme un brave animal, et qui m'emporterait comme un vieux bout de bois. Je ne lutte pas, j'attends, et lui me pousse, en soufflant toutes ses nouvelles, et en me sifflant les airs qu'il a rapportés de là-bas. Il s'écrie que, derrière moi, une ville flambe, dans le jour et dans la nuit, qu'elle chante elle aussi, comme au jugement dernier. Je jette tout mon poids sur ce sol chaud, et je guette tout ce qu'il dit. Il est plus fort, mais lui cherche des alliés. Il est plus fort, il cherche des alliés qui sont le passé et le présent. Et il s'engouffre dans mes narines. Il me jette dans la bouche une boule d'air qui m'étouffe et qui m'écœure. Il n'y a plus qu'à avancer et à faire un grand pas en avant. La route est devant moi. Il n'y a pas à se tromper. Elle est si large qu'on n'en voit pas les limites. Seulement quelques ornières qui sont les sillages des bateaux. Cette route vivante qui s'approche, avec des langues et des bras pour vous dire que cela ira tout seul, et si vite. Cette route, bleue et verte, qui recule mais qui avance, qui n'a pas de cesse et qui bondit. Et lui toujours qui siffle une chanson de route, et qui frappe dans le dos et qui aveugle pour que l'on n'ait pas peur. Moi, je m'accroche au sable qui fuit entre mes doigts, pour écouter une dernière fois encore ce tremblement et ces cris qui font remuer mes bras et mes jambes, et dont le souvenir est si fort que je veux l'écouter encore, que je voudrais le toucher. Et lui ne m'apporte qu'un peu de ce souffle, un peu de la respiration du grand animal bien-aimé. Encore 3 jours sur cette terre, avant le grand départ, comme l'on dit. Me voici tout habillé enfin, avec une casquette et un grand foulard autour du cou, les mains rouges et la gueule en avant. Me voici comme un grand lâche qui oublie tout, et qui sait encore tout de même que les autres dans le fond, derrière les arbres et toute la campagne, au milieu de leur ville qui bouge comme une toupie, les autres, les amis, ont le mal de terre. Et ils sont là, qui attendent on ne sait quoi, un incendie ou bien une belle catastrophe. Ces autres que j'oublie, comme s'ils étaient déjà morts, pâles et crachant ce qu'ils appellent leur âme. Je renifle, moi, pendant ce temps-là, avec mon nez en coupe-vent, l'odeur du sel et l'odeur du charbon.
Encore 3 jours, et voici la mer que je vais toucher avec mes pieds de coton. Et puis, il y aura là-bas plus loin, derrière un morceau de verre qui deviendra un fil de verre, ou un nuage, on ne saura plus très bien. On aura juste le temps de regarder une fois et de dire au revoir. Et puis, il n'y aura plus rien du tout. La terre sera couchée et la mer s'élèvera dans l'aube bleue. Encore 3 jours pour penser à ce qui reste et qui étaient comme des membres qu'on ne pouvait détacher de soi, sans souffrir. Et voilà mon cœur qui se brise en 1000 morceaux à cause de l'éclatement de l'impatience et qui devient comme un peuple de fourmis